Terus. Sapa sè ngala', Pak? Tokang kelor. Ipin Upin. Yer, berapa? Hah? Berapa tuh? Wah. Lupa, kan? Ini kaki, kan? Berapa? Lupa. Nyapa, ya? Punya orang. Berapa, Sul? Ada apa, Cik? Yang lebur. Lebur lagi. Pala-pala. Berapa, dong? Hah? Sakèra. 25. Berapa, Jong? 25. Bodoh anu. Bodoh anu. Duh, nyorot, nyorot. Wah, korek lah. Korek dulu, gitu. Cong, berapa, Cong? Setengah telu. Sakira, Dor. Ya, terus, sentuh, terus. Bu. Bu. Bogel. Apa ya? Tengnga nèka. Bogel kembang api. Bogel kembang api tengnga, ta' temmo. Arowa pelor. Oh, iya kosong ya. Iya, macam. Arèya dhin bun bulângan. Bun gugul. Udah gede ya, bun ini. Bi' bun gugul. Nyaman lengan gul. Yo, coba. Ngajhâr ya, dâ' emma'. Telempang. Telempang? Oh, telempang, Bapak. Usang-usang kala cocot, wah. Usang-usang cocot. Betul. Bâdâ nasi, nodok, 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 itu kena kena. Coba. Sampai kotor, coba. Ya, sudah. Belum, belum, belum.